Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün iyülniñ on sekizi, bazar ertesi ve Qırım işğaliniñ 870 ekinci künü. Efirde Zaman. Türkiyede arbiy avdarmada iştirak etken fitnecilerniñ yaqalanuvları ep arta. Yaqalanğan 6000 insandan ziyadesi esasen arbiyler, prokuror ve mahkemeciler. Tünevin aqşam İstanbulnıñ Sabiha ava limanında atışuv yüz berdi, Vaqia ava limanınıñ politsiya hadimleriniñ yaqalanuv vaqtında oldı. Zarar alğanlarnıñ aqqında bildirilmey, ava liman adiy rejimde çalışa, hatırlatam, iyülniñ on beşinden on altısına keçer gecesinde Türkiyede devlet avdarmasınıñ ıntıluvı keçti. Kütleviy çatışmalar ve atışuvlar neticesinde eñ azdan 265 insan elâk oldı, 1500 insan ise yaralandı. Şimdi men buradan Amerikaya sesleniyorum. Amerikaya sesleniyorum. Sayın Başkan'a sesleniyorum. Yoksa silahlı kuvvetlerin kendisinin değil. Çünkü silahlı kuvvetlerimizin içinde bunlar bir ordur. Şimdi bu or temizleniyor. Frenkistannıñ Tış işler nazirligi Türkiye akimiyetiniñ areketlerini temizlenüv olaraq adlandırdı ve qanun boyunca areket etmege çağırdı. Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğannıñ özü ise repressiyalar kütleviy şeklinde keçecegini bildirdi. Memlekette akimiyetke qol tutuv mitingleri keçmekte. Bazı narazıcılar fitnecilerni asmağa talap eteler. Erdoğannıñ bildirgenine köre, parlament ölüm cezasınıñ tiklenüvi baqıp çıqa bile. Cezalanuvnıñ bu kibi çeşiti Türkiyede endi yigirminci asırnıñ devamında yasaqtır. Bu defa da o pozisyonu farklı şekilde değerlendirdiler. Ha size sempati duyan emniyetçiler, adliyeciler bu işi yaptılar falan dediler. 17 Aralık, 25 Aralık hadisesi sanki onu cemaat hizmet hareketi yapmış gibi gösterdiler. Aslı astarı yoktu yani. O da bir iftiraydı. Biraz evvel onlar hakkında iftiradan sakındığım gibi aynı mevzuda o iftirayı da aynı çirkinlikle, aynı sevimsizlikle karşılıyorum. Avgust başında Türkiye ve Rusiye prezidentleriniñ körüşüvi keçecek. Recep Tayyip Erdoğan ve Vladimir Putin telefon vastası ile avdaruvnıñ ıntıluvını muzakere etti. Anadolu agentligi bildirgenine köre, Putin Erdoğanğa Rusiye Türkiyeniñ akimiyetine qol tutqanını bildirdi. Bundan soñ eki prezident körüşüv aqta añlaştı. Bugün Sibris 2016 Ukraina-amerikalı talimleri başlandı. Böyle kibi oquvlar Qara deñizniñ şimaliy-ğarbiy tarafında keçecek. Bu ögrenüvler Burhanlı regionındaki halqara taqımnıñ beraberlik operatsiyası olacaq. Umumen ise oquvda 25 arbiy gemi ve dünyanıñ 16 devletten 4000 insan iştirak etecek. İleride Halqara Qara deñiz flotiliyanı teşkil etmege niyetleneler. Bu flotiliya Qırım territoriyasında yerleşken Rusiye Federatsiyasınıñ arbiy küçüne qarşılıq kösterecek. Ukrainanıñ Ordu taqiqatlar merkeziniñ müdir muavini Mihail Samusânnıñ fikirince, Qırım sakinleri 2014 senesiniñ mart ayında regionda bozulğan strategik balansnıñ reinleri oldı. Черное море сейчас это Русское озеро, которое полностью контролируется Черноморским флотом и другими средствами, которые находятся на территории Российской Федерации, огневыми средствами, средствами разведки и так далее. Напряжение будет нарастать, и крымчане должны быть, должны понимать, что этот конфликт может закончиться очень плачевно. То есть вся вот эта ситуация с самого первого дня, она идет именно к тому, что они являются заложниками недальновидной политики Российской Федерации. Bu senesiniñ mayıs ayında qırsızlanğan Ervin İbragimovnıñ doğğan kününde musulmanlar onıñ evinde dua keçirdi. Mayıs on yedisinde Bağçasaray regional meclisiniñ azası Ervin İbragimov 31 yaşını toldurdı. Hatırlatam, mayıs 24 künü aqşam saat on birde DPS hadimleriniñ urbasında olğan belgisiz şahıslar Ervinniñ arabasını toqtatıp, belgisiz yerge alıp kettiler. Ervinniñ ana-babasına qol tutmaq içün er kün olarğa Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar kele. Tünevin ise evlerine üç yüzge yaqın insan toplaştı. Dua, politsiya hadimleriniñ nezaretinde keçti. İnsanlarğa Qırımtatar halqınıñ Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov muracaatnen bulundı. Bugün bu merasimni, bu duanı ötkizmege qarar alğan sebebimiz, Ervin dostumızın Ğayıp olğanına aman-aman eki ayğa yaqınlaşa, bir haber, bir şey yoq. Amma bugün onı doğğan künü, onıñ içün doğğan kününe bağlap, bugün duanı tayinledik. Bugün em Ervinniñ babasını, em Ervinniñ anasını da doğğan künü eken. Bu Ervin aqqında laf aytacaq olğanda, aytıp da olamayım. Kerçek aytsam, ağlap cibermege azırım. Qırımnıñ Popovka köyünde plâjda yanğın yüz berdi. Ateşke belli olğan Kazantip festivaliniñ infrastruktura binasınıñ bir qısmı oğratıldı. Yerli kütleviy haber vastalarınıñ malümatlarına köre, insanlar yanğıcılar bölügine şikâyet etkende, soñ ne olğan yansa yansın kibi cevapnı eşittiler. Ateşni bir buçuq saattan soñ söndürdiler. Zarar alğanlar yoq. Mart ayında Qırımnıñ işğalci akimiyeti Kazantip ve Bifus festivallerini yasaq etti. Aluşta civarındaki qasaba ve yüzüm bağlarını zeerli tuman qavrap aldı. Çöplük obası yana, ekologlar qasvet eteler, çünki yanğın vaqtında kantserogenli duman tek Qırım sakinleri ve musafirlerini degil de, aşayt mahsulatlarını de zeerlete. Çöplük obası yanmağanda bile o yalı boyunıñ tabiatına ziyan ketire. Çöplük obasınıñ qalımtıları şifahaneler olğan plâjlar rayonlarında aqa. Keskin qoqu dağlı qasabalarnıñ sakinlerine de kele. Глубинное возгорание Алуштинской свалки, которая раньше принимала весь мусор со всего ЮБК. Сейчас также МУП Гурзуф Ялта сюда возит мусор канцерогенный. И мы видим канцерогенные дымы свалки в непосредственной близости от опор ЛЭП Крымэнерго, ЛЭП Крымэнерго 110 киловольт, стратегическая ЛЭП. Если произойдет авария на этих ЛЭП, южный берег останется без электричества. Вообще, на мою память никто никогда по поселкам ни о чем не оповещал, не ездил, не оповещал, тем более. Угу. То есть вы спокойно дышите этим дымом, да? Ну, а что делать? Забраться на гору и там сидеть? Так на оно и на гору идет? Ну, нет, безусловно, тут все на гору поднимается. Вот мы сейчас видим, что запах э, двигается э, с моря, то есть э, поток воздуха пошел на, в, в обратную сторону. И, соответственно, как бы все, что сейчас происходит э, на свалке, вот, оно по чуть-чуть, по чуть-чуть доходит до Лучистого. Rejissör Ahtem Seytablayev 80-den ziyade yaudiy balalarını qurtarğan qırımtatarı Sayde Arifovanıñ unutılğan ikâyeni hatırlatmağa qarar aldı. O, Onıñ yüregi adlı filmni çıqara. Qırım işğal etilgeni içün çekimler yarımada tabiatına oşağan Gürcünistan tabiatını qullanmağa qararğa keldiler. Bizim mühbirimiz Elvina Seitbullayeva çekim meydanında bulundı. Yerusalim hastahane odası töşekte ağır hasta. İshaq 85 yaşında. Qurandan arapça yazılğan dualarnı oquy. Böyle şekilde Onıñ yüregi adlı film başlana. Onıñ köz ögünde Qırım 1943 senesi Bağçasaray canlana. Alman askerleri yeudiylerni evlerden çıqarıp sırağa tüzeler. Olarnıñ arasında İshaqnıñ qorantası da bar. O vaqıt bala 12 yaşında edi. Вломились немцы, и раввин, мой отец, спас детей, спрятал их в каморку. Сказал, что теперь на мне лежит ответственность. И я увел их в горы. В поисках пищи я нашел детский дом. Ну, а позже и в поисках э, укрытия. Привел их туда, вот Сайде нас приняла. Genç Qırım qızı Sayde Arifova 80-den ziyade yeudiy öksüz balalarını qurtardı. Faşizm basıcılarından qurtarmaq içün o balalarnıñ episine qırımtatar adlarını berip, tilini ögrete. Rejissör Ahtem Seytablayevniñ aytqanına köre, baş qaraman rolüne 50-den ziyade namzet kösterildi. Qırımtatar qızını qıdırdılar, amma baş qaramannı ukrainlı Liliya Yatsenko oynamağa lâyıq tanıldı. Когда э, определились мы с исполнительницей главной роли, э, мы узнали, что, оказывается, прадед э, Лили крымский татарин. Она самым удивительным образом совмещает в себе э, девичью непосредственность, э, вот, некую такую еще детскость э, и м, достаточно э, жесткий, целеустремленный характер. Büyük İtshaknı yeudiy aktörı, İdişpil teatrınıñ tesisçisi Şmuel Atsman oynay. O yaqında 90 yaşını tolduracaq. Filmde aktörğa berilgen rol pek yaqın. O Holokost, GULAG, Sibir sürgünligi ve Özbekistan qıynaqlarını çekti. Tek cenkten soñ o İsrailge barıp çıqa. Aktör emin, onlarnen bala qurtarğan qadınıñ adı unutılmamaq kerek. Добиваются того, чтобы героиня была признана праведных. Об этом и фильм идет. И я решил, что приму небольшую, но, говорят, важную роль. Я никогда не рассказывал никому, что наших родителей расстреляли немцы. Долгие года не хотел, ну, не хотел восстановить эти чувства и все эти воспоминания, старался убежать. Оказывается, оказалось, что нельзя. Я думаю, що всім татарам якось близька ця тема. Круто, що така історія, що її, ну, що її побачать і дізнаються. Rejissör Ahtem Seytablayevniñ aytqanına köre, yeudiy balalarını diger millet vekilleri qurtaruv tarihı Spisok Şindlera ve Pianist eserlerinde qayd etilgen. Lâkin tek şimdi tarihte Sayde Arifovanıñ yeudiy balalarını qurtaruv areketi belli ola. Есть действительно очень много, ну, великих фильмов на эту тему. Но вот фильма, основанного на истории о том, что кто-то спас их дважды, один раз забравший их еврейскость и переделав их в крымских татар, а потом спасших их второй раз, вернув им их еврейскость, когда быть крымским татарином стало смертельно опасно, вот в этом уникальность нашей истории. Нужны фильмы, которые будут рассказывать о том, что неважно какой ты национальности, неважно какой ты веры, неважно какого ты цвета кожи. Самое главное, если ты способен на сочувствие, сопереживание, на поступок. Çekimlerni işğal olunğan Qırımda çıqarmaq mümkün olmağanı sebebinden rejissör filmni Gürcistanda çıqardı. Şimdi çekimler Kiyevde keçe ve yaqın vaqıtta icadiy kollektiv Yerusalimge baracaq. Ahtem Seytablayev filmni bütünley yılnıñ soñuna qadar yekünlemege planlaştıra. Büyük ekranlarda ise film 2017 senesiniñ başında çıqacaq. Elvina Sedulayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Bu ise soñki haberimiz edi. Taze haberlerinen ise nevbetteki Zaman efirinde Eskender Memetov paylaşacaq. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.